Тхо тӀемалой дара оха, первый тӀом болчу хенахь, тхаьш боеприпас ерг, тӀедухуш долу хӀума, и дерриге оха оьцуш дара. ТӀаккха тхуна луш дацара, я тхуна дала и дан дацара. ТӀаккха оха и дехчу хенахь, тхуна хӀара первый тӀом болуш дагадогӀу суна, аса Жахар, Яндарбиев а волуш, и догӀуна 98-гӀа шо. ЧӀогӀа цхьа сайн тӀемалой байина, вайн бенара бераш а байина, сайн оьгӀазвахана а волуш, боцу аьтту, карахь доцу хӀума, тӀаккха дерриг оцунна со Жахар волчу ваханчу хенахь, оцу чу Яндарбиев виъи, тхан оцу чохь дов делли, ас бохуш дерг кхин хӀумма а дацара, тхуна тӀехаа техника тхо цунах доьлхучу хенахь, тӀам тӀе доьлхучу хенахь. Тхан тхешан юьртарчу наха автобус ерг, кхин шен машен ялош бохура, тӀаккха церан машенаш яра оха лелош ерг. Уьш ягохь, уьш хӀун олахь, тхуна уьш юха а ца хуьлура. ТӀаккха, ну, иштта гӀо дезара суна, сан тӀемалой сан дӀа ца дахьало хӀара, аьлла, со ваханчу хенахь. Короче, шайн чухь и, нагахь санна шу цхьа кхераделла я дог-ойла хийцаелла хӀума делахь, шун метте кхин гуттар ву шуна бохуш, иштта цуьнга къамел деш, юха со цаьрца дов деш, тхан дов даьлла оцу чохь. Яндарбиев ву, Жахар ву. ТӀаккха ас аьлла, Дала мукъалахь, кхана и гӀазкхий чу а баьхкина, тӀом баьлча гур ду шуна мила-мила ву аьлла. Со вада гӀерташ вац, со кӀордийна а вац, я суна тӀаьхьахӀиттина кӀентий юхабовла гӀерташ бац, оха нагахь санна тхо ца хилча, хьан гӀуллакхаш дика ца хилчи, тхо даим тӀом беш хилча, хӀокху пачхьалкхехь тхо леташ, сан тӀаьхьахӀиттина кӀентий бойуш хилчи, суна гӀо дезара шуьгара, шу Ӏедал ду, хьо верховный главнокомандующий ву, гӀо дезара аьлчи, иза меттехь аша и бохуш хилчи, кхана и тӀом чу беанчу хенахь хьовсур ду вай, со мила хилла, шу мила хилла, вада мила ву да аьлла. Йо, Яндарбиевс ицце хьала а иккхина, мохь хьекхна дагадогӀу суна. Хир бац тӀом, хир бац тӀом, хьан боху гӀазкхий чу богӀур бу? Мича богӀур бу гӀазкхий чу бохуш, со суна тӀе мохь хьоькхуш дуй ас. Ну, ас бохург ду, хӀетахь цхьа бала а болуш, я тӀемалой белахь, я герз делахь, я образование елахь, дацара и хӀуманаш.